Sejumlah rumah di Kelurahan Temaleba, Kecamatan Barak, Kota Palopo mengalami kerusakan akibat terjangan angin kencang yang disertai puting beliung dan hujan deras yang terjadi sejak Selasa sore 21 Januari. Peristiwa ini menyebabkan atap rumah warga terangkat dan sejumlah bangunan lainnya juga mengalami kerusakan yang cukup parah. Sejumlah warga terpaksa mengungsi ke rumah kerabat. Hairul, salah seorang warga, menceritakan saat kejadian berlangsung, pria berusia 60 tahun ini segera mengajak 3 anak dan seorang cucunya untuk mengungsi ke rumah kerabatnya. Menurut Hairul, peristiwa ini pertama kalinya terjadi di daerah tersebut yang berlangsung sekitar 10 menit. Selama kejadian, Hairul menyaksikan angin berputar berwarna hitam yang sangat menakutkan. Usai kejadian, Hairul beserta keluarga berencana membongkar rumah yang rusak dan pindah ke rumah baru yang tengah dibangun, yang merupakan hasil bantuan bedah rumah yang diterimanya beberapa waktu lalu melalui Basnas Kota Palu. Sama kemarin pas setengah 6 tuh angin angin berserta hujan lebat tiba-tiba langsung atap kan ada sih dalam rumah sana 3 itu 1 ya. Setelah kejadian itu atap sudah terlepas, semua kita tinggalkan rumah Mengungsi ya? yang ya kayak terputar lah begitu. Iya kayak gelap sekitar 10 menit. 10 menit. Hingga kini pihak Kelurahan Temaleba bersama aparat setempat masih melakukan pendataan dan penanganan darurat. Setelah kejadian, Camat Barak, Lurah Temaleba, dan Dinas Sosial langsung turun ke lokasi untuk mengecek kondisi warga dan memberikan bantuan berupa makanan siap saji, selimut, dan pakaian. Lurah Temaleba menyatakan bahwa pihaknya akan segera mengirimkan surat kepada instansi terkait untuk penanganan lebih lanjut. Sementara itu, warga yang terdampak secara gotong royong membenahi rumah mereka agar dapat dihuni sementara waktu. Di Kelurahan Temaleba sendiri tercatat ada 12 rumah yang terdampak. Sebanyak 10 rumah rusak akibat angin kencang, sementara 2 rumah lainnya kemasukan air dengan ketinggian mencapai perut orang dewasa yang dihuni oleh bayi dan lansia. Kalau dampaknya dari itu keseluruhan Kelurahan Temaleba itu ada 12, tetapi itu ada 2 RW, RW 8 dan RW 7. Kalau di RW 7 itu 3 RT. Di RT 1 RW 7 ada 1 kena puting beliung akibat angin kencang kemarin. Terus kalau di RT 3 ada 7, di RT 2 ada 2. Terus yang kena genangan akibat hujan keras itu ada 2 rumah karena masuk di dalam rumahnya air setinggi perut. Tapi alhamdulillah tadi malam Dinas Sosial sudah memberikan bantuan berupa makanan siap saji, selimut, dan pakaian bayi dan pakaian dewasa. Tapi kalau kewaspadaan ya alhamdulillah kami sudah setiap saat menghimbau ke warga kami. Jadi untuk selanjutnya mungkin yang sambil menunggu bantuan dari pihak pemerintah, masyarakat bergotong royong untuk bagaimana supaya rumah yang terdampak ini bisa dihuni untuk sementara waktu sambil menunggu bantuan selanjutnya dari dinas terkait. Pemerintah Kota Palopo menghimbau warga untuk tetap waspada mengingat cuaca yang tidak menentu. Dari Kota Palopo, Provinsi Sulawesi Selatan, Nada Gabrilia, Seruya TV, mengabarkan.